Mon chat est musulman. Je t'explique. En fait, là, tu le vois, il est mignon, il est tout gentil. Il est trop bizarre, parce que regarde, là, il est normal, il a rien. Et du moment que je mets le Coran, il réagit trop bizarrement. C'est grand. Et je mets en pause, il arrête. Il arrête. Eh oh. Il arrête, il est bizarre, tu vois. Et pour te montrer que c'est vrai, regarde, je remets. Direct, hein. Il reprend. Et si j'arrête la musique, il arrête. Et si je mets une musique, n'importe laquelle, voilà, n'importe laquelle, il fait rien. C'est le même son, hein. Enfin,